Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili aplika medida koasaun, prizaun preventiva, ba arguidu VS, no aplika tuir aprezentasaun periódika no proibisaun audiénsia ba arguidu SR no SS, ba kazu tráfiku umanu iha Metinaro. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, iha sesta-feira loraik, liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu, deside hatún despaxu ikus ba sidadaun indianu na'in-tolu ba kazu tráfiku umanu ne'ebé akontese iha área Metinaro. Tribunál deside aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál VS, tanba deskonfia arguidu ne'e simu osan husi vítima sira. Entretantu, ba arguidu na'in-rua, RS no SS, tribunál aplika medida koasaun tolu, mak medida koasaun termu identidade rezidénsia, aprezentasaun periódika no proibisaun audiénsia, atu nune'e arguidu sira labele halai husi prosesu investigasaun. Antes ne'e, iha alegasaun Ministériu Públiku ne'ebé reprezenta husi Prokuradór Domingos Gouveia no Rafael Gusmão, husu medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu, tanba ho razaun kazu ne'e iha perigu de fuga, no vítima na'in-31, sira hotu sidadaun estranjeiru. Maibé advogadu Rubem de Carvalho Pereira husu tribunál aplika de'it medida tuir no aprezentasaun periódika ba nia kliente VS, tanba arguidu nia kaben timoroan daudaun grávida fulan haat, no arguidu mós iha viza traballu. Defeza ba arguidu RS no SS, defensór Angelo Akara Pinto, husu ba tribunál aplika tuir ba nia asistidu na'in-rua, tanba tuir defeza katak arguidu na'in-rua ne'e mós vítima, tanba arguidu VS mak halo transferénsia, prenxe akomodasaun, no uza enganu ba vítima sira. Enkuantu arguidu na'in-tolu ne'e lori ba iha tribunál ho akuzasaun krime tráfiku umanu no krime burla agravadu tuir Kódigu Penál Timor-Leste. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís turnu Ivan Patrocínio, no arguidu sira hetan asisténsia legál husi defensór públiku Angelo Akara no advogadu privadu Rubem de Carvalho Pereira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.